Mohi e motle wa lenaneo leo re ratang, lenaneo le tlang beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Re ya ho amohela hape sabateng sena se monate, sabateng se molemo sa Morena Modimo, mme ke re ho wena o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o batlang hona teng. Letsatsing lena thuto ya rona re tlo e fumana ka moruti wa rona ke moruti Thotolo. Moruti Lerato Thotolo ke enwa pela ka mona. Moruti a ko ba dumedise he babuhi ba hao. Ke a leboha ntate ha ke dumedise babuhi le bathahaselle ba lenaneo lena, mme ke lakatsa re tle re itlhophele ho ba le sabata se molemo letsatsing la kajeno. Amen. Ha a sa tshilo jwalo mohi re ke tle ke o hopotse nna ya tlang wa o tsamaisetsa lenaneo lena tsatsing lena ke o hawa ka mehla ke Thapelo wa letete la mohale. Re ke o hopotse hape mohi e motle hore ha e le nako ena jwalo ka mehla ke nako yane eo ke o re jwetse hore o bo so ngola di-WhatsApp mono o share di-link tsena tsa Facebook le tsa YouTube mo re hasang hona teng tsatsing lena. O hopotsa bana beno metswalle ya hao beng ka wena kapo basebetsi mmoho le wena hore ke nako ya lenaneo lane le monate la Sesotho Sermons and Programs. Ba tle ske ba fetwa ke ditaba tsena tse monate tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka leleme la moruti. Moruti o re tsatsing lena Modimo o mo file hore a tlotla a tshetsetha sehloho se reng fela ke kgotso. Ke kgotso sontso utlwa hore ke sehloho se manoni haholo, mme ke re ho wena mohi o skebe wa tloha pela screen sa hao mono hobane o tla qetella o fituwe ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a tlotla a re senolela tsona ka leleme la moruti. E re ke o hopotse hape mohi e motle hore haeba o na le dipotso kapo o na le ditlatsetso kapo o na le dikopo tsa thapelo ha re ntse re mametse ditaba tsena tsa moruti hoseng hona ho sabata, ke ne ke o he o tlo hopole hore ko re bo so di type hona mo leng hona teng fela letlapeng leo leng teng YouTube kapo Facebook mono. Jwale e tla re bolelleng ba beke kapo bekeng e tlang re be se re sebetsana le ditaba tseo tse jwalo. Ntle le ho senya nako he mohi e motle re ke tle ko meme hore re tle re inamise dihloho thapelong, re meme monga mosebetsi ona hore a tle a re etelle pele ha re rapeleng. Ntate ya lehodimo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ntate re iname bolamelong ba maoto a hao sabata se seng hape se molemo se monate. Re leboha ntate ha o dula o ntso o na le gona sabata le sabata, mme le sabateng sena re tseba hore o tla nne o be le rona o ntso re tshwaretse ditaba tse monate, ditaba tse molemo, ditaba tsa bophelo. Re kopa ntate ya halalelang go thuse dipelo di nolofale le mmele ya rona le dikelello di nolofale go tla amohela ditaba tse monate tsena tse wena o tshwaretseng tsona. Ha o ntso o bua le rona ka bomong, re kopa le moruti le yena o ske wa mo feta, o nne o be le yena o tshwara leleme la hae, o tshwara mmele wa hae, le yena a nne a ithute ho ditaba tsena Jehova halelang, hore qetellong ya letsatsi kaofela re tle re ho bile molemo hore ebe re la tlatla le wena dithutong ya letsatsi lena ka Jesu Kriste Morena le Moloko ya halalelang re a rapela. Amen. Ha ke se ke tshilo tjena he ntate moruti, e re ke tle ko sie o tlo o mathe ka mo Morena a o neileng ka teng hodima sehloho seo Morena a o fileng sona, mme a be le wena. Ke a leboha hle moholo wa ka. Ke nke nako ena ke boele ke le dumedise bohle barati le bathahaselle ba lenaneo lena leo sabata se seng le se seng re ntseng re kgobokana ha mmoho dibakeng ka ho fapana moo re leng teng, e ka ba ka Facebook kapa ka YouTube, mme re ntse re thakelana malebela ditabeng tsa semoya. Baratuwa Moreneng,
le sabateng sena re ntse re lakatsa hore re tle re beng hammoho tlasa taolo le tsamaiso ya moya o halalelang hore re nne re thakelane malebela ditabeng tsa leeto mmoho lena leo re leng ho lona la bokreste. Letsatsing la kajeno jwalo ka ha o se o boletse, sehlooho sa rona se re ke kgotso. Mme re tlotla re bala hammoho ho tswa bukeng ya Marena a bobedi, kgaolo ke ya 4. Re tlo qala ditaba tsa rona temaneng ya borobedi, re theohe ka tsona. Ha re no bala ditemana kaofela, empa ke lakatsa re bale tse itseng tse ikgethang, re tle re tsebe ho beha dikelello tsa rona sehlohlolong ka ditaba tsa bohlokwa tsa mantlha tseo re tlo bua ka tsona kajeno. Kgaolo ke ya 4 ya buka ya Marena a bobedi. Temana re qala ka ya borobedi. Bibele teng e re, mohlomong Elisha a ya le Shuneme, ha bo ho ina le mosadi wa mofumahadi teng a mo phehella ho ja bohobe. E ne re ha ntse a feta teng o ne a fapohela ha hae ho ja bohobe. Temana borobong a re ho monna wa hae ke mosadi eo, a re ho monna wa hae, bona ke a tseba hobane enwa ya fapohelang ha rona ka mehla ke monna ya halalelang wa Modimo. Temana 10 a re mo etsetse ka more e nyenyane hodima lerako, re mmele malao teng le tafole le setulo le lebone, mme e no re ha e tla ho rona o tla fapohela teng. Mohlomong a tla le teng a fapohela ka moreng a robala teng. Temana 13. Elisha a re ho Gehazi, mmolelle hle o re, bona o re babaletse ka paballo e kgolo, o ka etsetswang, kapa o rata ho rapellwa pela morena le ha ile pela molaodi wa makgotla na? Yena mosadi enwa a re, tjhe, ke dutse setjhabeng sa heso. Temana 15 a re ke Elisha ya buang, a ko mmitse, a mmitsa, a tla a ema monyako. Temana 16 yaba o re ho yena, Isao, ha ho le jwale o tla aka mora. A re, oho monna wa Modimo mongaka, o seke wa nthetsa, o seke wa thetsa lekgabunyane la hao. 17 mosadi eo a emola a tswala moshanyana ka nako eo Elisha a mmoleletseng yona, mme ngwana a hola. Morena a hlonolofatse pala lentswe la hae a keretseng thapelo. Modimo wa rona lentswe la hao le se le baduwe o seng hona. A moya o kileng wa e ba teng ho susumetsa le ho nyanyeletsa ditaba tsena ho baprofeta ba hao, a ke o kene ka hare ho dipelo le kelello tsa ona le kajeno, hore re tseba ho ba le kutlo le kutlwisiso ya ditaba tsena, mme re tle re tsebe ho di phela molemong wa katleho le ho rua hwa meya ya rona, ho lokeng hwa rona ho fihlelletse o ba o kgutlile. Re a rapela tsena ka lebitso la matla la Morena le Mophodisi wa rona e leng Jesu Kriste, amen. Baratuwa moreneng, pali ena eo re ntseng re e bala bukeng ya Marena a bobedi, kgaolong ya 4 ho tloha ka temana ya borobedi, e bua ka monna ya bitswang ka hore ke Elisha. Elisha e ne se monna fela, Bibele e re e ne le moprofeta wa Modimo, mme Bibele e re bolella hore Elisha o kgahlana kapa o fapohela sebakeng se bitswang ka hore ke Shuneme, mme teng o fumana mosadi eo re sa bolellweng lebitso la hae. Bibele e re bolella fela hore e ne le mosadi wa mofumahadi, kapa e ne le mofumahadi, mosadi wa Shuneme. Mme Bibele e re ho rona mosadi enwa o ne a phehella Elisha hore a kene a fapohele ha hae ho ja bohobe. Bibele e re sena se ile sa etsahala ka makgetlo le makgetlo, mme makgetlong ana a mangata eo Elisha a fapohetseng mona ka ona, Bibele e re mosadi enwa o ile a hlokomela hore hona le ho hong ho fapaneng ka monna enwa ya bitswang ka hore ke Elisha. Bibele e re ho rona mosadi enwa a elellwa hobane enwa ke monna wa Modimo, ke monna ya halalelang, monna ya semelo sa hae se fapaneng le sa banna ba bang. Bibele e re bolella teng hore mosadi enwa o ile a nka qeto ya hore a etse tumellano le monna wa hae. Mohlomong ona ile a bolella Elisha, ha e re bolelle Bibele ditaba tseo, empa
ha re nke hore o ipua le kunutung le monna wa hae mme o ho monna wa hae molekane wa ka a re ahele monna enwa ya dutseng a fapohela ho rona ka mehla re mo ahele phapusi ka hodimo le rakong ntlong ena ya rona. Takatso ya mosadi enwa ke hore monna enwa wa modimo ha ntse a fapohela a tla se ke a fapohela fela empa a be le sebaka seo a tlang ho phomola ho sona. Ka tla kgutlela ho yona taba ena ke taba ya bohlokwa. Mosadi enwa o re ho molekane wa hae ke lakatsa hore re etsetse monna enwa wa modimo sebaka seo a tlang ho phomola ho sona. Ba aha phapusi ena mme ba qeta ho e aha ba beha malao teng, ba beha tafole, ba beha setulo, ba beha lebone hore monna wa modimo ha a fihla a tle a ikutlwe a amohelehile. Bebele boetse ya re bolella hore monna enwa ka morao ho nako mohlomong makgetlo a se ile ba mmalwa Elisha a ntse a fapohela mona le Gehazi mohlanka wa hae mme ha ba dutse ka letsatsi le leng Elisha a sheba ditaba tsena a sheba tsela eo mosadi enwa ba moetseng ka yona o re ho yena mosadi o ho Gehazi ka mosadi enwa ba hlokometse hantle haholo e ka ba ke eng o re ka ga moetsetsang yona na. Gehazi waya o botsa mosadi enwa hore na ebe ke eng eo o ka lakatsang hore re o etsetse yona hobane o re tshwere hantle o re babaletse o re hlokometse wa re fepa o re file sebaka seo re fapohelang ho sona ha re le kwana mme Bibele e re mosadi enwa o ile a re ha ho letho leo ke le hloka ntho engwe le engwe eo pelo ya ka e lakatsang ke na le yona. Bibele e bolella hore Elisha o boetse o dula fatshe le Gehazi o re ho mosadi enwa e ka ba kinye o ka re mohlomong o batla re o buele le morena rona le Gehazi re tsebana le morena e ka ba kinye o ka lakatsang re o buelele mohlomong ho molaodi wa makgotla mohlomong ha ke tsebe hore na kinye o ka lakatsang go etsetsa ona empa hore na ke eng re bolelle fela rona re tla o etsetsa o se o re etseditse ho Bibele re mosadi yona wa khutla hore athi nna ke phela hantle le batho be ke phelang le bona ha hona mang kapa mang eo re isaneng khutla le yena hona mang kapa mang eo re isaneng ho morena le yena re phela hantle ha mmoho le bona ha ho letho leo ke le hlokang. Mosadi enwa o arabela Elisha ka tsela ena e boqhetseke e phuthulohileng hakana mme Bibele re mosadi enwa ha se a arabetse a fane ka ditaba tsena ho Gehazi a fitisitse molaetsa ho ya ho mohlanka wa modimo Elisha o itsheba le Gehazi le yena o re Gehazi e ka ba wena ha o shebile ke eng o ka wa lakatsang hore re tle re etsetse mosadi eo ka lebaka la melemo eo a re etseditseng yona na. Gehazi ha sheba ka mohlomong ka leihlo la hae o a bona hore nako tsohle tseo ba ntseng ba fihla sebakeng sena sa Shuneme ka yona ha ba soka ba bona ngwana a ntse a re tana mabaleng mona ba bona batho ka ho fapana ha bona ba bona bahlanka ka ho fapana ha bona empa ha ho soka ba ho bonala leseanyana le ntseng le matha ka hare ho ntlo ka hare ho mapatlelo a sebaka sena mme ho Elisha moprofeta wa modimo ke bone ke hlokometse hore mosadi enwa o se a le dilemong empa hana ngwana ke hlokometse hore mosadi enwa hona le ntho tse ngata tseo a nang le tsona empa ntho e le nngwe eo a senang yona ke ngwana. Elisha o re a zibitsa mosadi eo wa tla ka tsela eo ho neng ho buisana ka yona Bibele e re fa setshwantsho se ekang Gehazi o ne a rongwa e le motho ya ntseng a tsamaya dipakeng mona o ne a rongwa ho lata mosadi kapa ho bitsa ho fetisetsa molaetsa o khutla ke ena o tlisang empa kgetlong lena moprofeta wa modimo hore mo bitse mo tlise mona a tle a eme ka pele ho nna mosadi wa tla o ema monyako Bibele o eme monyako mane mme ha ema monyako mane Elisha o ho yena re ipuile le mohlanka wa ka Gehazi mme re hlokometse hore o na le ntho tsohle tseo o di hlokang le lapeng lena la hao empa ntho e nngwe fela o re lakatsang hore re tle re o siela yona e le mpho e tswang ho rona ho tla ho wena ka lebaka la melemo ya hao ho rona ka nna nako yona ena selemong se tlang o tla bo tshwere mora ka hare ho diatla tsa hao. Mosadi enwa ha utlwa ditaba tsena pelo ya hae mohlomong ya sisimoha o hopola hore na o se a fitile ka hare o masisa pelo a jwang ka lebaka la hobane a sena mora
mohlomong mosadi eno ha ntse a lekola tsela ya bophelo ba hae wa hlokomela hore ka lebaka la hore ebe ke morui ha ona ntho tse ngata tseo a di hlokileng mohlomong molekane wa hae o mo hlokometse haholo empa ntho e nngwe fela eo takatso ya hae e sa kang ya e fihlela ke hore a be le ngwana mme ha arabela o re oho mongaka a ko se ke wa nthetsa se ke ba wa thetsa le khamnyana hao se ke ba wa nthetsa wa ntshepisa ntho e ke tsebang hore e keke ya phethahala ha sheba boemo ba hae wa hlokomela hore hona le ntho tse wa ka di etsang empa ena yona e ke betsa ha sheba boemo ba hae a tadima hore na o se a phetse dilemo tse kae ana le takatso le tjantjello ena wa hlokomela hore ena yona e ka re tla ba bothata hobane ke a tseba hobane ke bone dingaka ka mefuta ya tsona ke nkile methogo ka mekgwa le mefuta ya yona empa ha ho le karabelo e nngwe fela eo ke fumaneng e mphanta ba tsena a ko se wa nthetsa hle mohlanka wa modimo ka mohlomong e re ha Elisha tsamaile ebe mosadi eno o phetela molekane wa hae ditaba tseo a di buleletsweng ha re tsebe bibele ha e bui ka tsona taba tsena empa e re fela ka morao ho nako eo Elisha a neng a e buletse itse hobane e fihle yaba mosadi ena o sitswa ka ngwana yaba o sika moraka ha re diatla tsa hao ke lakatsa mantsi ho seng hona ke re ho wena moratuwa wa ka dingata dintho bophelong mona tseo re ka ya reng ha re itekolela tsona ka mahlo a nama yaba re sitwa ho di fihlela empa ha re ka di sheba ka mahlo a tumelo re tla bona hoba modimo o na le tharollo ya tsona re tla futela ho yona taba ena ke taba bohlokwa bibele re mosadi eno ile a sika ngwana ka hare ho diatla tsa hae ha se a sikile ngwana eno ka ho diatla tsa hae bibele re ngwana o ile a hola ka mantswe a mang mpho ena ha e ka ba ya iba mpho ya mohlang ngwana a fihlileng fela empa ile ya ba mpho eo a ileng a phela le yona o ile a gokahanya maikutlo a hae le ya ngwana enwa o ile a ithuta ho rata ngwana enwa ho tloha nakong eo a neng a mo lebelletse ho fihlela motsotsong ona o bibele e reng ngwana o ile a hola bibele re bolella hore ngwana o ile a hola a ba dilemong tsa hore a ka ya le ntatae masimong ntatae o bonala le yena e ne le moruihadi a ina le masimo a ina le magabunyane a ina le batho beo a ba romang a ba isang kwana le kwana ba hlanka ka hare ho ntlo ya hae bibele re bolella hore ka letsatsi le leng ngwana eno ha se a le dilemong tse itseng o ye a theohele masimong le ntatae mane bothabela bo hare o tla elellwa le nna hore ke sebaka se tshesang haholo mme haholo nakong ena eo ho kotulwang taba kgolo ke hore motjheso o phahame haholo a ko hlokomele moratuwa wa ka moreneng hore nakong ena eo monna enwa a yang le morwa wa hae masimong ha se nako ya mariha ha se nako eo ho batang empa ke nako eo ho hlileng ho tjhesang haholo bibele re itse ha ba le tlase masimong ngwana alla a re hloho yaka ntata ya tseba hobane taba e se le teng e ne le ntho e tlwaelehileng hore batho ba ba le motjhesong o mongata nako e telele ebe ba ba le bothata ba ntho e bitswang ka hore ke heat stroke ka lebaka la motjheso o mongata mmele wa imelwa ke motjheso mme ebe ho ba le bothata nakong eno ke tla dumela hore e ne le taba e boima haholo hobane e ne le taba eo ba e phelang letsatsi le letsatsi empa ho sena tharollo e kalokalo e ka bang teng o re ho e mongwe bahlanka ba hae ka mohlomong e ne le mohlanka ya neng a hlokometse yena ngwana enwa o re monke o mo isa ho mmae mohlanka enwa wa monka o mo isa ho mmae mme ha a fihla ho mmae o mo fa matsohong a mmae bibele re bolella hore o dutse le ngwana enwa a mo sikile ka diatla tsa hae mme ha mo sikile jwalo o mo beha mangweleng a hae bibele re ka mora nako e seng kae ngwana eo ya ba wa shwa bibele ya sekgowa hantle ere o ile a dula le ngwana ena ho fihlella ka 12 o'clock at noon motshehare o moholo ya ba ngwana enwa wa shwa a re ke re khutlele mona palena re tla re e phethela
ke lakatsa re ye morao jwale re tle ka yona re tsebe ho manolla hore na manoni a ditaba tsa bophelo ba mosadi enwa wa Shuneme kgahlanong le dikamano tsa hae le monna enwa wa Modimo e leng Elisha na ke difeng tseo re ka ratlang ka tsona. Number 1, ke lakatsa re tle re ele hloko hore mosadi enwa o ile a hlokomela hobane monna enwa ke monna wa bohlokwa yo a lakatsang hore a tle a nne a phela ho feta mona ha hae. O ile a mo mema ho tla ja bohobe mme ka makgetlo le makgetlo o ne a tla Elisha a tlo ja bohobe ka hare ho ntlo ena ya mosadi enwa. Ke lakatsa re tle re hlokomela taba ena hore mosadi enwa o ile a hlokomela hore monna enwa ha se monna fela empa ke monna wa Modimo. Taba ya bohlokwa eo ke lakatsang re tle re elellwe ke ena. Elisha ene se motho fela, e ne le moprofeta wa Modimo, mme hono ho bolela hore tsela ya hae ya bophelo, tsela ya hae ya tshebetso e ne e fapane le ya batho ba bang. Hantle ka mehleng eo Elisha o ne a sa tswa tsoseletsa kapa ho tsosolosa dikolo tsa baprista tsa baprofeta, re ke tsa baprofeta, schools of the prophets. Mme o ne a dula sebakeng se bitswang ka hore ke Karamele, thabeng ya Karamele mane. O ne a na le sebaka se wa phelang ho sona. Mme ha ne a tloa Karamele a ya dibakeng ka ho fapana tse neng di na le dikolo tsena tseo a neng a di tsosoloditse. O ne a lokela ho feta ka hare ho Shuneme. Mosadi enwa a hlokomela hobane monna enwa o ntse a feta ka hare ho motse wa Shuneme a mo mema hore a tle ka hare ho ntlo ya hae. Re ke re ho wena moratuwa hore taba ena e tle e tsebe hore hlakela. Mosadi enwa o mema moprofeta wa Modimo ho tla ka hare ho ntlo ya hae. Moprofeta e ne e le motho ya nang le boikarabelo bo ikgethileng, mme ka hona boteng ba hae bo ne bo bolela boteng ba ho hong ho fapaneng le moprofeta ka boyena. E re ke hlakise le ho feta. Mehleng eo ho no ena le morena o ne ana le boikarabelo ba hae. E ne le motho ya okametseng puso, e ne le yena ikarabellang, mme ho na le ba tlase ho yena. E ne le morena eo ya laolang dintho tsohle. Ka nako tse ding ho no ka etsahala hore Modimo a fe morena boprofeta. Ka nako tse ding morena o ne a sebetsa karolo ya mosebetsi wa hae e le ya boprista, empa kgangkgolo ke hore morena e ne le morena o ne ana le karolo ya hae ya e bapalang. Re ne re boetse re na le baprista. Baprista e ne e le batho ba emelang batho ka pele ho Modimo, representatives of people before God. So baprista ba ne ba sebetsa tempeleng, ba sebetsa sehalalelong e le hore ba emele motho ka pele ho Modimo, ho qeka Modimo ka lebaka la sebe sa motho. So moprofeta, moprista rather, e ne le motho ka pele ho Modimo. Empa moprofeta Bebele re ha bua seo a se buang se ne se nkwa le polelo ya Modimo. Ka lebaka la hobane seo moprofeta e leng sona ke sesebediswa sa Modimo, ke molomo wa Modimo. Ka hona moprofeta ha buile re ne re nka eka ke Modimo ya se lakatsa o tlo ele hloko moratuwa wa ka hore ena moprofeta wa Modimo ha le ka hare ho ntlo ena ya mosadi wa Shuneme e ne se motho empa ene le Modimo ka sebele sa hae ka hare ho ntlo ena. Mohlomong ha o so ka ba o e fumana e re ke hlakise lo feta motho ya bitswang Elisha ha kena ka hare ho ntlo ena ya mosadi wa Shuneme. Dipolelo tsa hae e ne se tsa botho, e ne le tsa Modimo. Ke lakatsa hore ho nna le wena takatso ya Modimo ka rona ke hore re be le dikamano tse tileng le yena. Ka hona mosadi enwa o re fa mohlala o moholo, mohlala wa bohlokwa wa hore re se ke ra kgotsofalla fela ho bona Modimo ka hare ho maphelo a rona, empa re lakatse mme re tsetselele ho ba le nako le yena. Mosadi enwa o re Elisha ka tlung ya ka mme re tlo dula fatshe re je bohobe. Bibele e bolella hore ga ka ba qetella mono, ha ka ba kgotsofalla taba eno fela, empa o ile a etsa qeto ya hore yena le molekane wa hae ba ahele mohlanka enwa wa Modimo phapusi ka hodimo ho ntlo ya bona. Ke lakatsa hore ho nna le wena moratuwa wa ka taba ya bohlokwa ke hore nna le wena re bona bohlokwa ba ho ba le nako le Modimo. Re se ke ra kgotsofala fela hore o teng, empa re tsetselele ho ba le yena ka ho sa feleng, a permanent presence. Bibele e bolella hore mosadi enwa
o ile a ahela moprofeta wa Modimo ntlo ka hodimo ho ntlo ya hae. Moratuwa wa ka, mohlomong molaetsa wa ka jeno o re ho nna le wena a ke re ahele Modimo sebaka ka hodimo ho dipelo tsa hao, a ke re ahele Modimo sebaka ka hodimo ho malapa a rona, a ke re ahele Modimo sebaka ka hodimo ho tsohle tse hore di behileng pelong ya rona, hobane boteng ba Modimo bo tla arabela ditlhoko tsohle tsa rona. Empa ha re nena boteng ba Modimo re tla lahlehelwa ke tsohle. Mohlomong ha wa utlwa hantle, Modimo boteng ba hae ka re bophelo ba ka senotlolo se bulang mamati eo ho sena mang kapa mang ya ka bulang. Modimo boteng ba hae ka hare bophelo ba ka ke o arabela tlhoko tsohle le tseo dipolelo tsa ka di so ka bang di bulela. Ke lakatsa hore ho nna le wena Morena Modimo o hlile o lakatsa hore a be le rona ka dinako tsohle. Mosadi eno o la utlwisisa taba e. Mema Elisha ho tla ka hare ho ntlo ya hae, a thu mmema boteng ba Modimo ka ntlo ya hae. Ha bona Elisha o ile a hlokomela hobane monna ena o fapane, monna ena ke monna wa Modimo, mme boteng ba hae ka go ntlo ya ka ke boteng ba Modimo. Ke lakatsa hore o nna le wena moratuwa wa ka, a ke re be le nako le Modimo, a ke re ahele Modimo sebaka sa bohlokwa se phethahetseng ka hare maphelo a rona, hore ebe yena molaodi wa maphelo a rona, ebe yena ya re busang ka hare maphelo a rona. Re fete taba ena. Mosadi enwa ka morao ho nako he o a bitswa ke Elisha o re ho yena, hela e ka ba ke nyo e hlokang na? Dikarabo tsa hae di hlakile hore mosadi eno ha itekola ha bone letho leo a le hlokang. Ke lakatsa hore ho nna le wena ka mahlo a rona nama re ka nna ka bona ra hloma e ka ntho e nngwe le e nngwe e nepahetse ka mo maphelo a rona. Empa re ka buleya mahlo, ka bulwa mahlo ke Modimo, re tla hlokomela hore hona le ditlhoko tseo re sa di boneng ka mahlo tseo re nang le tsona tseo yena a di tsebang. Moratuwa wa ka Morena, ke lakatsa re tle re ele hloko hore ha Modimo a le teng ka hare maphelo a rona a ka arabela le dipotso tseo re so ka ba re tseba hore re na le tsona. Modimo ke karabo ya dintho tsohle tseo leng dipelaelo ka hare maphelo a rona. Mosadi enwa o sitswa ka ngwana, ntho eo mohlomong pelo ya hae e sa leng e nyorelwa, ntho eo mohlomong ka lebaka la ho e hloka a dutseng a phetse a nenwa a lahlilwe ke batho ba bang. Hobane ka mohlomong re ka elellwa hore mosadi ha a sena ngwana e hle lelapeng mane ba na le mo sheba ka nako ka tsela e sa bona ha leng hantle tjena. Ka mohlomong re tla hlokomela hore hona le dintho maphelong a rona tseo e reng ha re sena tsona, le ha re sa bone hore re na tsona, ebe re a nenwa re behellwa ka thoko. Modimo ke karabo ya dintho tseo dipelo tsa rona di hlokang, le ha so ka ba di bolela ka melomo ya rona. Bebele re mosadi enwa selemo ha se fetile o ile a sitswa ka mora, o ile a tshwara mora ka hare ho diatla tsa hae, mme mora enwa Bebele re o ile a hola. Modimo o ile a mo hlonolofatsa, mme tlhonolofalo ya hae ya hola. Modimo ha re hlonolofatsa, ha re hlonolofatse fela hore re utlwe monate wa nakwana, empa boteng ba mahlohonolo a Modimo maphelong a rona ke hore ka lebaka la dikamano tsa rona le yena re tle re imone menwana ka mefuta yohle ya mahlohonolo eo a tlang hore sitsa ka ona. Lebaka leo ke qadileng ditaba tsena mona ke hobane ke lakatsa re tle re ele hloko hore tsetselelo ya dipelo tsa rona ka dinako tsohle ke ho ba le kgotso. Tsetselelo ya dipelo tsa rona le maikutlo a rona, kelello tsa rona di dutse di nahanela hore na ke eng eo re ka ra etsang hore re tle re be le kgotso maphelong a rona. Ke ka ona lefatshe le nkileng taba ena ka setumo hore ba tle ba re supe menwana ka hare hore kgotso e tswa ho rona, hore kgotso ya maphelo a rona e etswa ke rona. Hobane lefatshe ha le utlwisisi hore motho ha hona letho leo a ka le etsang ha a sena Modimo. Modimo ke yena fela ya ka re fang kgotso eo ho sena mang kapa mang ya ka re timang yona. Modimo kgotso eo a re fang yona ke e phahameng, e hlwekileng, e phethahetseng ka ho fetisisa. Empa ha re sa ipone ka mahlo a tumelo, re itshadima, re itsheba ka mahlo a nama, re tla hloma eka kgotso e ka go matsoho a rona re ka iketsetsa yona. Mosadi enwa
o fumane ka hare ho diatla tsa hae mpho eo Modimo a mo sitsang ka yona. Hlokomela hore mpho ena eo Modimo a mo sitsang ka yona ha e kopa, ke Modimo a boneng tlhoko mme a mo fa yona, mme ha se a tshwere ka hare ho diatla tsa hae. Ke mpho e phahameng ya boleng bo phahameng ka ho fetisisa. Mosadi enwa o dumella ngwana ho ya le ntatae masimong, ha tsebe hore tsatsing lena leo mora a ileng ka lona masimong, dingodi tse ding di re mohlomong o ne a sa ka ba dilemo tse ka bang tse 4. Ka mantswe a mang ne se hlile le motho ya tileng, ya seng a ka imathela ikela godimo le tlase. Empa ka letsatsi lena ha a hlokomele hore moraenwa wa hae ha a mo isa masimong mane, o mo bulela hore a tle a tsebe hore a otlwe ke ntho eo a kekeng a tseba ho e rarolla. Ha re e fete, mosadi enwa o tloela morao ha ikana ile masimong, mora ha le masimong wa lla hloho ba mo tlisa ba tla le yena hae, o dutse le yena ka hare ho diatla tsa hae ka mona, o ntse a leka ho mo thudisa, mohlomong o ntse a tsetsela a bobola ka lebaka la bokulo bona. Empa mosadi enwa Bibele e re ka hare ho diatla tsa hae ka mona bophelo bo ntse bo tswa, bo ntse bo fokotseha ka ho ngwana enwa. Itse ha hora e se e otlile, ngwana ya ba bophelo bo tswile ka hare ho yena. Bona mosadi enwa, Bibele e re ha ka ba a ema tlhogong ya ntlo, ya ba wa hweletsa wa mmeketsa hore he se bonwang ngwana o se a ile. Mosadi wa mohlolo. Bibele e re nka ngwana enwa o ya phapusing yane e ka hodimo ho ntlo, o mo beha hodima mealo ya monna wa Modimo, mme ha qeta ho mo beha wa kwala. O roma mohlanka ho ya tlase masimong hore hela molekane wa ka nthumelle mohlanka le esele eo nka yang ho a bona mohlanka wa Modimo Elisha ka yona. Monna wa hae wa botsa molekane wa botsa hore hela mosadi ke eng ha kana e ka ba ke eng eo o bonang e ka wa e hloka ho yena, hobane ha se sabata ha re qale mono, ha se sabata jwale o lo etsa mmo. Ha se nako ya mokete kapa meketjana e itseng ya rona ya sedumedi, e ka ba o lo etsa mmo. Mosadi o ho yena ke kgotso kapa ke kgotso. Taba ena mosadi enwa e hlile ya ntoutlisa ka dinako tse ding, hobane mosadi enwa o bonahala a sa lakatse ha molekane wa hae a ka tseba ditaba tse etsahetseng lapeng ka dino. Mme a arabela mosadi wa molekane wa hae, ha mo bolelle hore hela se bonwang ke batla ho mathela mane ho mo profeta wa Modimo a tle a tlo tla re thusa. O re ke kgotso, ke lakatsa re tle re ele hloko taba ena. Bibele e re mosadi enwa o kalla esele, ke bale ba theoha ba ya karamele le mohlanka wa hae. O re mohlanka wa hae ska ba ema ho hang ntle le hore ke o jetse hore o eme. Ke bane ba thunya le rwele, aba ba thuntsa le rwele ba ya Elisha wa hlokomela hore hela motho ke yane a etla mme a ntse a tamela wa hlokomela hore na ke mang. O roma ke ha hore hela a go tsamaye o lo botsa hore na ebe o santsane ho nepaetse ka mosadi enwa, ho nepahetse ho mora wa hae, ho nepahetse ho molekane wa hae na. Yazi a se a botsitse mosadi enwa wa arabela, ke rata ka sekgowa o re it is well. Ke kgotso. Moratua ke lakatsa re hlokomele taba ena. Habedi mosadi enwa o se a botsitswe potso e amanang le taba tse ntseng di etsahala bophelong ba hae ka nako eno, empa karabelo ya hae ha se ya ho pheta ditaba tse mo etsahalletseng, empa o re fela ke kgotso. Ke mosadi wa mofuta mang enwa? E re ke re ho wena mosadi enwa lebaka le etsang hore a fapane le tsela eo nna le wena re ka beng re sebeditse taba ena ka yona, ke hobane yena o tseba ditaba tsa hae mo di dutseng teng. O bone boleng le molemo wa ho ba le mohlanka wa Modimo ka hare ho lelapa la hae. O bone boleng le molemo wa ho ba le Modimo ka hare bophelo ba hae, mme wa tseba hobane ha ho tharollo e nngwe eo a ka e fumanang ntle le hore Modimo ka sebele sa hae a tle a tlo lokisa ditaba. Moratuwa ke lakatsa o tlo elellwe hore
ditaba tseo o fetang ho tsona, mahlomola eo o fetang ho ona, mathata le maqakabetsi eo o fetang ho ona, ha ho motho le ya mong e ka nna ba ke bua ka nna, ha ho moruti ya mong e ka nna ba ke bua ka e mong, ha ho moholo ka hare ho kereke e ka nna ba ke bua le e mong, ha ho mang kapa mang morapedi ka hare ho ntlo ya Modimo ya ka o rarollelang ona. Ke Modimo ka sebele sa hae ya ka o fa ntharollo. Bibele e re mosadi enwa o re ho molekane wa hae ke kgotso, o re ho Gehazi ke kgotso, hobane wa utlwisisa hore sena se mo etsahalletseng ha hona mang kapa mang ya ka bang le tharollo ya sona ha e se Modimo. Ke hakae maphelong a rona ileng ka iphumana re nyele matsete, re buile ditaba ho batho beo re neng re nahana hore ba ka tseba hore thusa, hore rapella, hore tshehetsa, hore matlafatsa, empa ka lebaka la hobane ke batho ha ba ka ba etsa jwalo. Ba iphumane ba se ba ntshitse makunutu a bona bathong kwana, le bona mohlomong hobane ba imetse, hobane ke batho. Modimo ha imelwe, o ke ba o fumana nako eo Modimo a silebaletsweng, a sa tsebeng hore na tharollo ke efeng. Ha hona le ka mohla Modimo re tla fumana a lahlehetswe ke matla, ho sena letho leo a ka re etsetsang lona. Ke lakatsa ke re ho wena ha ho tsotellehe hore na bothata le maqakabetsi o fetang ho ona ke afeng, le ka Modimo. Ha ho tsotellehe hore na boima bo o bo jereng ke ba mofuta ofeng, le ka Modimo. Ha ho tsotellehe hore na o selebaletswe ha kae, Modimo ha hlolwe ke letho. Bibele re bolella ka matla tiyo hore ha ho letho leo Modimo a ka hlolwang le lona, a ka hlolwang ke lona. Hantle Bibele re matla a motho ana le mo a fellang teng, empa a Modimo ha ana meedi. Modimo Bibele re bolella hore o a tseba hore na seo e leng tlhoko ya dipelo tsa rona ke efeng, mme o tla re sitsa ka yona. Moratuwa wa ka moreneng letsatsing la kajeno ke lakatsa ke re ho wena mosadi enwa ke mohlala ho nna le wena, hobane dintho hangata tse re timang kgotso ke tseo re ntshitseng Modimo ho tsona. Ha re ka ra lakatsa ho ba le kgotso, taba ya pele eo re lekaneng ho qala ka yona ke o aha selekane le Modimo, ke o aha altare mo re kgumamelang Modimo teng, ke ho nka Modimo re mo behe sehlohlolong sa maphelo a rona, ke ho nka Modimo re mo behe mo a lekaneng ho ba teng. Haebe o lakatsa ho ba le kgotso bophelong ba hao, kgotso eo ho sena mang kapa mang ya rang yona, le ka Modimo. Teka ditaba tsa hao ka pele ho Modimo. Motsheareng mona ke lakatsa ke re ho wena moratuwa wa ka, kaofela a rona re tsetselela kgotso, empa kgotso ya lefatshe lena ha hona mo rona re lakatsa ho ba le kgotso, empa kgotso ya lefatshe lena ha hona mo e tlang ho re isa teng. Re phethele palena. Mosadi enwa Bibele re ha fihla thabeng ho Elisha, o itahlela maotong a hae wa mo aka, mme ha mo aka Gehazi o leka hore wa mo tlosa, Elisha o re mo tlohele. Hona le seo mosadi enwa a fetang ho sona, Modimo o mpatetse sona. Mosadi enwa o bula pelo ya hae, o ntsha dikateng tsa pelo ya hae, o re na ebe ke ne ke o kopile na, ebe hobaneng o mpeile maqakabetsing a makana-kana. Modimo o senolela Elisha ditaba tsena, mme Elisha o nka Gehazi o re ho yena nka lerela ka ke lena, o matho ya mosadi enwa ha o fihla o behe lerele lena hodima ngwana wa hae. Ke batla ke re ho yena moratuwa wa ka, tharollo ya mathata a hao o ke ba e fumana ho bo ke a tseba. Tharollo ya mathata a hao o ke ba e fumana ho baruti. Tharollo ya mathata a hao o ke ba e fumana ho mang kapa mang ha eso ho Modimo, ya ho Modimo ka kotloloho. Mosadi ena o re ha Gehazi ya qeta ho tsamaya, o re ke a tseba hore o mme Gehazi, empa nkeke ka o siya mona. Ka Modimo ya phelang, le wena o santsana o phela, nkeke be ka o siya mona, hobane ke a tseba, hobane tharollo ya ka ha e tswe Gehazi. Bahlanka ba Modimo ba bangata di balafatsi lena ba tshepile ka ntho tse ngata. Re ya ho bona ha maikutlo a rona sithabetse, re ya ho bona ha dipelo tsa rona di tabohile, re ya ho bona ha re titibetse moyeng, re ya ho bona ha re utlwa tumelo ya rona e thekesela, re ya ho bona re utlwa re hloka dithapelo. Empa ke lakatsa hore ho wena le kunutung le morena ke teng mo tharollo ya bophelo ba hao e ditseng hona teng. Le kunutung le morena mo e leng wena le yena fela, ke teng mo sehlohlolo sa ditaba tsa hao le yena se dutseng teng. Ha ke rate hore ke tle ke o patele, ke tle ke nne ke
ke re ho wena ke moruti tlo ho nna ke eng tlo ho nna e ya ho modimo ka sebele sa hao ka seqo ikane ka pelo ho yena o bule pelo ya hao sengwe se seng seo ke sa ratang se re ha se bua ka thapelo ke ho bula pelo ya ka ho modimo jwalo ka ha eka ke bulela motswalle wa ka sefuba sa ka o re ha tswela pele thapelo ha se molemong wa modimo ke molemong wa ka o re thapelo ha ke e rapela ha e nke modimo e motlosa hodimo e motlisa fatshe mona empa e nkuka nna e ntlosa mona e nkisa ka pele ho yena boteng ba hae ke lakatsa ke re ho nna le wena ha o hloke hore o boe tempele mane hore o tlo fumana modimo ha o hloke hore o tloe sebakeng se ikgethileng hore o tlo fumana modimo khumama ka mangole ya hao o ntshe sohle se ka hare ho pelo ya hao mme modimo o tla o utlwa na o lakatsa ho ba le kgotso na o lakatsa hore pelo ya hao e imolohe na o lakatsa hore mahlomola bophelo bo atle a tlohe ho wena e ke be ke bue taba ena ke a bohlokwa pele ke le bana kana go engwe na le o nahana hore hobane re ba Kriste dintho tsa bophelo di tla re pota ka thoko mahlomola bophelo a tla re pota ka thoko a tla re tlola ka hodimo ke lakatsa ke re ho wena ka mohlomong ha o so hlokomele hore ha o tshepile modimo satane o tla ka matla a hae ohle ho wena ka hona mahlomola bophelo ba hao e hlile a tla ba mangata ho feta aba heteng hobane wena o tshepile modimo ya matla ohle mme tumelo ya hao e tla lekwa ho tlotseba ho tia ho yena lakatsa ke ho wena moratuwa wa ka ha ho tsotelle hore na o so fitile ka go mahlomola le maqakabetsi ya makae modimo o ntshitse ho yona o inotse ho ona ha o tsotelle hona o so fitile nakong tse thata ha kae ho lebaka la hobane la ho bontso le teng ke hobane modimo a hlokometse boleng ba hao mme a o inotse mo o neng o tetebela teng lebaka le o ntseng o le teng le ka jeno o sa tsotelle hore na o fitile ka go mahlomola a makae ke hobane modimo e le yena ya o inutseng ya o file matla tshepa modimo ke yena fela ka o fang kgotso ska tshepa nna ke motho le ha nka ba moruti ha kae ke motho tshepa modimo ke a tseba hore hangata re iphumane re leka modimo re botsa modimo se ke re leka re iphumane re botsa modimo dipotso tse thata mosadi enwa o re ruta hore ha se phoso ho botsa modimo dipotso tse thata hobane ke yena fela modimo wa rona ke yena fela ya ka re arabelang dipotso tsa rona mosadi enwa o ya ho mohlanka wa modimo o re ruta hore ha re fihla ka pele ho modimo re se ra tshaba ho mo botsa dipotso tse thata hobane ha re sa botse yena ha hona ye mong yo re ka ra mmotsang wa botsa mosadi enwa o ebe ke ne ke o botsitse ke o kopile na ebe o no ntikelang ha kana mosadi ena wa re bontsha hore motho o lekane hore a fetohe motho ka pele ho modimo hangata re fetoha bahala le ka pele ho modimo mme o ke ke wa re thusa ka letho hantle ha re le ka pele ho modimo re hloka re bule difuba tsa rona re ntsha mabina ya dipelo tsa rona jwale modimo a tseba ho utlwa sena se ka pele ho rona ha se hobane modimo a hloka ho se utlwa hakalo hobane modimo o tseba tsohle o bona tsohle empa ke molemong wa rona hore re ntshe se ka pelong jwale re tle re tsebe ho bona hobane re batho re hloka modimo na o lakatsa ho ba le kgotso matla a teng ho Kriste na o lakatsa ho phomola moyeng matla a teng ho Kriste na o lakatsa ho fumana kgotso e phethehileng matla a teng ho Kriste ekaba bophelo ba hao bo imetswe ke mahlomola le mathata matla a teng ho Kriste ke lakatsa ho fa Kriste ka jeno ho fa modimo ya bonang tsohle ho fa modimo ya tsebang tsohle ho fa modimo ya nang le matla hodima tsohle mme ke ho wena bothata ba ka le wena ke o se tshepe hore modimo wa re bona wa re utlwa ha re le maqakabetsing Paulus o re bukeng ya ba Korintia ba pele hantle modimo ha no dumella hore mahlomola le maqakabetsi a re fete ka hare mahlomola le maqakabetsi a bophelo eo a tsebang hore ha rena matla wa hlola lebaka la hore ebe o feta ka hare ditaba tse o fetang ho tsona ke hobane modimo o a tseba hore o tla hlola mme tlholo ya hao e tla o fa kgotso ke ha o itshwareleditse ka yena ya jeno ke lakatsa hore nna le wena ha re itshepele modimo ha e bula ka tsa ba le kgotso bophelong ba hao ne me sa hloya hao le nna ha re etsa thapelo ho seng hona
Modimo wa rona, maballi wa rona, re a leboha hobane Modimo mme ha ho e mong ya tshwanang le wena. Re leboha boteng ba hao ka hare maphelo a rona. Re leboha botshepehi ba hao ka dinako tsohle. Re leboha hobane o Modimo mme ha ho e mong ya ka tshwanang le wena. Re rute ho tshwana le mosadi enwa wa Shuneme, hore re lakatse re tsetselele hore wena o le Modimo o phele ka hare maphelo a rona ha mmoho le rona, hobane ka ntle ho wena ehlile re tsietsing. Re thuse ho ithuta ho yena mosadi enwa wa Shuneme, hore ha maqakabetsi mahlomola mathata a bophelo bona a re imetse, re tle ho wena hobane re tshepa hore ke wena fela kgotso ya rona. Re inole Modimo wa rona maqakabetsing le mahlomoleng a rona. Mosadi enwa o ile a o tshepa, mme ka lebaka la ho tshepa, mora wa hae o ile a kgutlisetswa ho yena a phela. Ke lakatsa motshehare mona Modimo wa ka, ke re ho wena a ke o bale dipelo tsa rona, o re fihlele ditlhoko tsa rona. Re a leboha ntate hobane Modimo ha ho e mong ya tshwanang le wena. Re a leboha hobane matla a hao ha a lekanngwe le a mang kapa mang. Re a leboha hobane Modimo ya teng ho tloha qalehong ya dintho tsohle ho fihlela pheletsong ya tsona. Mme ka hona re laeletsa ka hare ho diatla tsa hao dipelo tsa rona. Dipelo tsa rona tse imetsweng ke mahlomola a bophelo, dipelo tsa rona tse imetsweng ke mathata, dipelo tsa rona tse botsang, tse botsisisang mahlomola eo re bonang wena o re tlisa ho ona kapa ho dumelletse ho feta ho ona. Empa Modimo wa rona re tla ho wena ka tshepo le ka tumelo e phethahetseng, hore ke wena tharollo, ke wena karabelo, ke wena ya re fang kgotso, ke wena ya re matlafatsang, ke wena ya re tiisang, ke wena ya re tshedisang ha re feta ka hare maqakabetsi. Mme ka hona re tla ho wena re laeletsa tsohle Modimo wa rona hore ke o re fe kgotso. Tle re le rona re kopana le mathata a bophelo, re tla re ikete sefuba, re phahamise melala ya rona, phatladi ya hodimo, mme re phatlalatse hore o sa tswetellehe boemo bo re fetang ho bona ke kgotso maphelong a rona. Re a leboha ke hona Modimo wa rona, mme re laeletsa tsohle ka botlotla tsa hao motsheareng mona, ka lebitso la matla la Morena le Mophutsi wa rona leng Jesu Kriste. Amen. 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 Ditaba tsa mosadi wa Shuname. Ditaba tsa mosadi wa Shuname. Ke latla ka o bolella mmohi hore hlile semanoni sehloho sena. O se utlwile he ha moruti a se manolla mono hore hlile se tshwere ditaba tse ngata haholo. Mosadi eo ha o nahana hore o tla hlwella ka tlhorong ya ntlo ya le a hweletse a bontsha ke ka mokgo ya le ngwana a shwileng ka teng, e bontsha re fela it is well. Ke kgotso. Re a leboha moruti ka nnete ka ditaba tse monate tsena tseo o song o re arolelletse o arolellane le rona ka tsona. Sabateng sena di tswa ntlokgolo hantle ho Morena Modimo. Amen. Re leboha ka nako o iphileng yona ya hore o ke o tlo re arolelana le ona bohobe bona ba letsatsi, bohobe bo monate bona. Ha o so rapetse tjena moruti he, re fela ke tle ke lebohe mmohi yena ya nang le rona eo a sale ya ena le rona ho tloha re qala, ya dulang a re tshehetsa beke le beke, eo lenaneo lena ka dinako tsohle ha re ntse re le hasa, re beileng yena ka kelellong ya rona hore a tsebe ho aheha, a tsebe ho tseba ka ho fetisisa ka ditaba tsa Modimo, a tsebe ho ba le katamelo ye betere ho Morena Modimo. Amen. Amen. Ke tle ke lebohe hape le basebetsi mmoho ba ka ba lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs ba dulang ba na le nna ka morao ho nna ka mona, ke ntate Seiso Mokwediti, ke ntate Moribele Thapa ya nang le wena tsatsing lena, ya ntse o tsamaisetsa lenaneo lena. Ke wa hawa ka mehla, ke Thapelo wa letete la mohale wa mokgatjhane, ya reng ho wena ho fihlela nako e tlang ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang, Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.